Hi friends, I know I love Sukun Norong ni Takok Truk Life Story Channel ang Norok ni Bukok Suka R.E. Draprama. Dongi maya obaka cover nung by kok shayaway. Dongi maya obaka cover nung by kok shayaway. Uff ang kubuino belay dekto obakawo. Tamuhon ke ang saksak no shawe mandia. Nono ang besek bekaroi hamsak. Nono ang besek bekaroi hamsak. Shakbai thangni mokol kolnei tongo fia. Kolsa te kolsa no nugya. Haipano kaisa mokolni magtei kokha keno. Te kaisa mokolni magtei bo kogo. Obonono hunkana kubui hamsakma. Obonono hunkana kubui hamsakma. Keboni yago nini bekha berawoi tato niti. Keboni yago nini bekha berawoi tato niti. Keboni yago nini tongtok chatok no tato niti. Tamu hunke bo gemai tangka ke nung kunu chorao pano rutukai mangalak nini o tongtok chatok rong no nini o bekha berawoi toni chak rok no nung ke bono voito khalayoi bekha ni kong no tashadi tamu hunke o khana rajak nai borok no jora man khake nini poito no sebaye ru nung ke bono voito khalayoi bekha ni kok no tashadi tamu hunke o khana rajak nai borok no jora man khake nini poito rok no sebaye ru Friends jong norok haike dinini history no bahai nang jaka please comment no klai di tabuk bon norok ani channel no subscribe klaya kongke please subscribe klai toni di ke norok ni friend jong no share klai di friend jok ang norok ni help nango please norok ano help klai di haike jotto no phung kaham